Ydych chi wedi cofio popeth? Dilledyn pwrpasol i'r diwrnod? Rhyw lymaid bach? Y twrci? A'r sprouts? Digon o dda da? Y teganau? Dywedodd Iesu mai fo yw'r ffordd a Dduw, mai fo yw golau'r byd. Bydd gan y rhai sy'n ei ddilyn, olau i'w harwain nhw i fywyd, a bydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Ydi Iesu yn eich nadolig chi tybed?